Na oisung dammo jeh chun twi seh keu hilouvin, lengpi twi themkhat khat ana mangin tia Paul in Timothy henga thuthot aneina First Timothy bung 5 chang 23 sunga asei hi mi tampi a dinga kinelbou tamna khat ahin, tahsa damtheina ding ahipou le ju themkhat khat don a phajing hilou ham. Bible a ju don hih uvin ti kiseina aumpon, hijeh a chu ikham hih phot le don thei ahi tia lunggel le ngaidan jong aumda pon ahi. Bible a hin lengpi twi ju hi akiminphahna phabep aumin, akiminphah ho lah hin asetna jing seh jong akisei deh pon, aphatna phabep jong akiminphah in ahi. Gah het thei dingin, Jesu amatah jengin jong Kana khoa golvahna kin a chun leibel a twi chu ju akisosah in ahi ti hi John bung 2na a chun akimu in ahi. Gah het thei dinga chun, Jesu le aseijuite jong chun hiche lengpi twi chu adon tei diu tahsan ahi. Chukeu hilouvin Genesis bung 43 chang 34 a chun Joseph le asopite chun kipana ankong aumkhom lai uva chun ju jong ajaovin ahi. Chutobang a chun Psalm 144 le 15, Thuhilpa bung 10 chang 18 sunga hin lengpi twi ju hi aphatna lamtah in aseijin ahi. Chuche lai khanga lengpi twi le tulai a ju hi akibang e tia sei ding jong chu tahsan ahi behseh pon, akibah louna tampi jong um ding ahi. Hijeh a chu akikhehna jong hi het angaije ti hi kaga seidoh nom ahi e. Tulai in ju iti tenga ahile, agam agam a ju kisem dan jong akibang pon, abang khat chu chemical thahatna kisem loi aumin, abang khat chu chemical homna jep jong aum nan ahi. Bible in aphatna asei jing lai, aphat louna toh hin ilepkah diu kadeisah in, vetsahnan Proverb bung 20 chang 1na sunga chun, ju hi midai chavai ahin, chule akidontho khamna thei jong kinahna ahi bouve ati. Chubang a chun Proverb bung 23 chang 29, 32 sunga chun, ju a kingolsah ho chu itobang tah a chon uvem ti hi kicheh tah in akimu in ahi. Amaho chu gimna nei, kinahna nei, kiphinna nei, ajeh bei a, maha tina pu, mitsan dehduh tin aseijin ahi. Ephesi bung 5 chang 18 sunga jong chun, thupeh khou tah ihet diu jong katahsan in, nangho lengpi twi in kham hih un, atin ahi. Proverb lekhabu mama a chun, ju a lop chu miching ahipoi, atin ahi. Ivet kah a le, aphatna a kimanna jong aumin, asetna a kimanna jong hi aumin. Pathen thu in aphatna asei jing lai ahin, mihem khat in hitobang tah a amanchah a le asetna aume ti jong hi warning toh eipeh tha u ahi in ahi. Lou le ai ju jong hin, ju ajaove tin pansatna asem uvin, achuti ahile, hiche ju chu khamna thei ahi hih phot le don thei ahi tin asei jiuvin ahi. Tulai a lou le ai a hin ju apangin, a percentage chu ijat chat vang chu kasei thei pon, lou le ai jouse a chu ju pang deh ahi deh pon ahi. Lou le ai phabep sunga chu ju pang ahin, ahinla ihet diu khat chu, min ju adon ding le jukhampa kiti ahin, lou le ai damthei ni dinga ineh ding le ama chu ju don kiti hilou ahi. Hijeh chun akimanchah dan jong hi hetthem angaijin ahi. Lou le ai lah a ju phabep alcohol ajao jeh a chu ju idon u ahipon, ahinla lou le ai jong chu khamna thei dinga aneh a le aphalou hi kit ahi. Hijeh chun hiche teni kah a thumun hi hetkhen angaijin ahi. Paul in Timothy koma na oisung damna dingin ju themkhat ana donin, ahilouleh ana mangin tia asei hi, atahsa chung natna suhbeina dinga chu asei ahin, ahinla tulai in chuche lai khang toh bang louvin, louthem, aithem tampi tun inei tauvin, ju khalkhal gaman ngai tapon tahsa damna ding ahin. Lou le ai imangchauvin, louthem aithem ho imangchauvin, Pathen lungsetna jalin jong idam uvin ahi. Timothy in tahsa natna dinga, amanchah dinga Paul thuhil hi, adam jou teng jongle atahsa damtheina dinga nana don jing kei ding ahi tina athupeh ahipon. Hiche chu nang le ken tunia hi, hiche chu damtheina dinga manchah thei ahi tia don jing kei jong chu ahi, hiche chu Pathen thupeh ahi deh pon ahi. Mi abang khat chun Bible a ju don hih uvin tin akisei lou jeh ahin don thei jing ahi, akikham hih phot le ipi asetna um am tin isei jiuvin ahi. Henge Bible hin lengpi tui ju hi nadon lou diu tia kiseina umlou ahi, adih ahi. Don uvin tia akiseina jong um kit deh lou ahi. Paul in Timothy henga thupeh hi kingolsahna ding ahipon, Bible a hin thilse le thilpha akisei lou tampi aumin, akisei keuseh hi kibol ahipon, akisei lou tampi jong kibol ahi. Hijeh chun Bible in thilse bol lou ding tia asei kalval a jong hin, mihem khohetna mangcha eihon hiche chu bol ding le bol lou ding hi hekhen mama uvin ahi. Eiho chondan a ju aphat lou dan jong hi vet angai jin, ipu ipa teu chun Christian ahung hiuva, kipana thupha ahin san uva apatna chun, hiche ju don ahilouva le ju nep mot chon hinkho chu aphalou ahi. Christian sakho toh akitoh poi tia ana dalhah u ahi. Du le du lou jeh hilou, ngaisang jeh le ngaisang lou jeh hilouvin, Christian hinkho thah toh akitoh lou jeh a chu amaho hin hiche hi alelhah u ahin, hijeh a chu tulai khanga khangthah te ho henlang Christian hijongle, ipu ipa teuvin aphalou ahi, Pathen thu toh akitoh poi tia ana lelhah sau ahi. Tu khanga hi athah beh a suhhing kit ding ngaikhoh lou ahi. Tahsa damtheina toh sei dingin ju kiti hi damtheina le damtheilouna toh kikilheh ahi bouvin. I damtheina chu ju kipeh a, ju in dammona ahilouva le hinkho chomna eipeh u ahin, lunggel hahsamna, memory power jong amansah in, kinah kibouna, insung hihenlang, changval a kholai mi hihenlang, jalhang hinkho hijongle, ju dona, ju a kingolsah a chun lungmonna le kipana apeh deh lou ahi. Insunga lungmonna apepon, vaichatna, gentheina joh asepdoh in ahi. Hijeh a chu Pathen thu in asei banga chu, ijakai a nabol jouseu chu Pathen loupina dingin bol un atin ahi. Ju keuseh ahipoi, neh le chah dang dang hihenlang, ipi chu hitale, ijakai a chu Pathen loupina dinga ibol thei tah teng le, hiche chu thilpha ahin, ju kadon in, ahilouva neh le chah khamna thei hoa kakibol in Pathen chu alunglhai tave tina ding umlou ahi, aloupi tave kitina ding umlou ahi. Hijeh a chu khamna thei le thil dang dang hile, itobang hile, ineh le chah u, ihinkho mandan u chu Pathen thu toh akitoh popo angaijin ahi.